Hi guys. Ma. Oh papa. Oh papa. Oh dada. Dada. Oh bai. Oh bai. Oh kaka. Kaka. Kaki. Kaki. Anu. Dadu. Oh dadu. Oh pi. Oh pu. Oh piyai. Oh. Oh. Oke, takhai tang hinai. Oh bachwi. Bachwi. Oh kumui. Oh bachwi. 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 Kumui kwrwi? Kumui kwrwi de? Kwrwi, kwrwi. Tongo. Dadu. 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 Thaichuk, thaichuk. Thaichuk thaiya ko amo. Thaichuk bai bai thangja. Nwng tam chana? Nwng tam chana? Tam chana? Thaichuk de chana? Tata, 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 tata.